Tapi keubeurhasilan nyan teugohlom teuntèe nyang jenius nunggu. Nyan kalon lam dayah. Hah? Bang lam dayah itu. Gohlom teuntèe nyang jenius nyan nyang beurhasil peudong dayah. Biasa nyang ulèe seudeurhana. Seudeurhana, hana bangai that pi nyan. Hah? Hana adak jih, istilah jih kon boh timon cikok untuk peupeunoh raga. Hah? Muphom teuma lambat, tapi masah sabe. Hah? Masah sabe, masah, masah sabe. Ha, dudoe jeuet, lagèe jeuet, cerita nyoe, Ibnu Hajar kah? Ibnu Hajar ka tuha neubeuet han item jeuet-jeuet. Han item jeuet-jeuet ka tuha. Dijak lam uteuen lam glé. Neukalon treuk batèe. Meutitèe-titèe brôk ie, ka lhôk untang rhot ie nyan. Nyan sinan geuseumiké, "Ya Allah, ya Tuhanku, batèe nyoe dubnoe kreueh, tapi ngon titèe-titèe nyoe, tetesan nyoe bisa lhôk, pakon até lôn." Ha, sinan sehingga pingsan lé. Ha, dudoe teubuka pintoe ileumèe, kitab Tuhfah tuléh. 10 boh jilid. Di Aceh inoe nyang na beuet kitab Tuhfah, nyang ka Abu Mudi nyang langsung beuet. Uroe jih, Abu Tanoh Mirah, Abuya Muda Wali, Abu Tanoh Mirah na langsung beuet nyan, Abu Abon Samalanga na langsung beuet. Inoe meunyoe di Aceh nyang na beuet Tuhfah bak Abu Mudi. Nyang kitab nyang geutuléh lé Ibnu Hajar. 10 boh jilid. Nyan. Berarti pada dasar jih, mita eu sejarah nyoe, kon ureueng jenius that, ya, Syekh Ibnu Hajar. Ha? Tapi nasah sabe, nasah sabe. Keu leubeh jenius cit. Na jenius Syekh Ibnu Hajar, ureueng seumeubeuet kitab nyan beujenius. Hana jeuet peugah cit hana jenius. Hah? Nyang bisa memahami kitab nyang geukarang, nyang geutuléh lé Syekh Ibnu Hajar memang ureueng jenius. Nyoe ureueng hana jenius hase. Hase. Hase ju nyan. Seubab meunyoe khabar bak halaman phon, hah? Mubtada halaman keulimong, soe teuingat? Hah? Soe teuingat? Meunan geupeugah. Meunan, brat ibarat jih, tamsilan jih. Ha, jadi, dia peugah hana jenius. Hah? Seubab meunoe, kiban tapeugah hana jenius. Seubab nyang jeuet seumeubeuet Tuhfah inoe beu ureueng jenius. Ha. Berarti, Syekh Ibnu Hajar nyoe ureueng jenius, ma watèe teungoh neubeuet. Ha? Hana lagèe gob. Tapi óh jeuet, talo gob mandum. Ha. Masalah.